Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein husu governu foun mai tenke tau importánsia ba área seguransa, liuliu iha instituisaun PNTL. Importante maka governu foun ne'e tenke haree referénsia sira ne'ebé mak governu atuál hala'o. Kuandu seidauk di'ak karik sira bele halo di'ak liután, seidauk kompletu sira bele halo kompletu liután. Importante mak ba PNTL, instituisaun PNTL, sira agora daudaun iha membru 100 liu mak tama ona idade reforma. Ne'e fó sai ona iha Jornál da Repúblika. Signifika katak rekursus umanus iha instituisaun PNTL ne'e menus ba beibeik. Entaun, ba governu foun, husu atu halo rekrutamentu ne'ebé maka proporsionál tuir nesesidade instituisaun ninian. Ne'e mais importante. Depois segundu parte maka ita husu ba governu foun atu oinsá mak investimentu ba PNTL, ba fasilidade, ne'e tenke númeru 1. Tanba ita haree, ami Fundasaun Mahein observa hela, bainhira ita-nia membru PNTL sira, bainhira halo patrullamentu iha Dili laran, sira la iha protesaun pesoál. Kapasete la iha, sira bá ne'e ho ulun mamuk. Ami hanoin ida-ne'e Fundasaun Mahein mós husu ba Estadu atu tau prioridade. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.